Şöyle sarkmış bir prizimiz var. Bunun tamiri çok kolay. İsmail şimdi bana tornavida ve pense getirecek. Penseyle o kabloları sökeceğiz. Tornavidayla da şurayı sökeceğiz. İsmail bana getirirken ben de size hemen tamirini açıklayacağım. Burayı söktükten sonra içinde ufak bir vida daha var. O vidayı da tornavida yardımıyla söküyoruz. Söktükten sonra bunu tekrar içine takıp tornavidayla tekrar sıkıyoruz İsmail'le beraber. Bana getirecek şimdi. Penseyle de içine oturtturuyoruz ve elektriği kesiyoruz ve tekrar açıyoruz. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok.